for them i-breakfast, but for me I see 12.5 yempuphu, 12.5 ishukela, i-10 kg ye-rice. Abanye babantu kweli nabaxhamla kwisibonelelo se-350 batsala nzima ukufumana imali yabo ngenxa yenkqubo entsha yokuqinisekisa iinkcukacha kwa-SASSA nekuthiwa ilwa ubuqhophololo. Ngokunyathela kwethu kule ndawo egcwele namhlanje sizokhumbuza isizukulwane esiphila ngalesi sikhathi ngokubaluleka kwale ndawo. Namhlanje bekubanjwe umthandazo ngelokuqaphela isenzo sikakumkani Dinuzulu kaCetshwayo sokuthandaza phambi kokuba aye edabini nabo bathatha icala neentshaba zobukumkani besizwe samaZulu. Sinamukele kwindaba zethu ngokuhlwanje Ndambe Ndodwa, Ndaba Nophumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonsundu. Abaxhamli besibonelelo sakwa-SASSA bathi bakrokrela ukuba kukho undonakele kwinkqubo entsha nanjengoko besokola ukufumana isibonelelo soncedo loluntu esixabisa i-350 amawaka-waka abaxhamli baye bajongana nemiba efanayo ngenxa yenkqubo entsha yokuqinisekisa iinkcukacha kusetyenziswa izazisi ngelokunqanda ubuqhophololo. Wenze yonke into ngendlela e-right but still kune-problem. Lo ngomnye wabemi beli nothi uselungelweni lokuxhamla kwisibonelelo se-350 uthi akakwazi ukuxhamla ngenxa yenkqubo entsha yobuxhakaxhaka neqinisekisa iinkcukacha zabo baxhamla kwisibonelelo semali karhulumente nenikezelwa ngu-SASSA. Let's start ngami. Mina when I apply every time ngitshela ukuthi I've got a source of income and i-account le engiapply ngayo sometimes kuyangena imali. Some ngeni 300 or somebody give me 400, so mawungena imali immediately mawungena imali nje awuyitholi wena i-350. Umama uMatsha uthi nangona yena nentsana zakhe bengaphangeli kwaye beselungelweni lokuxhamla kule mali ukuyifumana kungenza umahluko omkhulu. And ebuhlungu ukuthi you don't understand ukuthi why kunzima ukuthi sithole vele, because if ngithola leyo 300 rand leyo 350 kimi mina a lot kubo ayinandaba because angithi bahola vele imali eziningi. So for them i-breakfast, but for me I see 12.5 yempuphu, 12.5 ishukela, i-10 kg ye-rice. Unyana walo mama uthi oko wamane ifaka izicelo zale mali kodwa ubuya nelize. Ngina 7 months ngileyo ngayitholi ithi pending and then apply nge-smart ID mara still ayenzi and angisebenzi and like anginayo income engenayo. Usosiba wombutho i-Pay the Grants uphefumle ngale nkqubo intsha yokuqinisekiswa kweenkcukacha kwabo baxhamla kwizibonelelo zikarhulumente. This verification process, it is unfortunate because it doesn't seem like taking into consideration the conditions under which the claimants live. Ngokomthetho omtsha wakwa-SASSA, ubani akakwazi ukuyifumana le mali xa ngaba enemali engenayo kwibhanka yakhe. Kamaqela ezindlu zeetyalike ezohlukeneyo, amabutho abantwana bakundlunkulu kunye namakhosi abuthelene kwaCeza nalapho bekuphawulwa usuku lokuqaphela umthandazo wentaba yakwaCeza. Le ntaba ichazwe njengendawo engcwele neyabonakala njengekhaya lekumkani uDinuzulu kaCetshwayo owahlala kuyo iminyaka ethandazela ukhuseleko lesizwe samaZulu kananjalo nokubuya noloyiso kwimfazwe wayejongene nayo yotshaba lobukhosi bakwaZulu. Namhlanje kwibhodwe lasegazini kwaCeza isizwe samaZulu sikhumbule imbali eteketeke nentsingiselo enzulu yomthandazo wentaba yakwaCeza. Kuvakala ke ukuba kulapho ukumkani Dinuzulu kaCetshwayo wachitha khona iminyaka icela ungenelelo likaYehova kwimfazwe awayejongene nayo yotshaba olwalichasene nobukhosi bakwaZulu. Njoba silapha ke isikhumbuzo lesesenziwa ingonyama uzwe lithini kaBheka uZulu eqala ukunyathela lapha 1971 ngokuzwa umlando omdala walenda ukuthi inkosi uDinuzulu yahlala lapha isikhathi esingaphezulu kweminyaka emibili. Kwathi ke manje siphuma impi yokugcina yababhlungu yakwanduna yapha kwayiqobo yaze yafika ke kuthenini isizwe ngumfundisi uPaulo Hadebe wathi ngonyama njengoba ukhona nje wadalwa uNkulunkulu asikwenze konke bese sibuyela uNkulunkulu wadala amakhosi. Kambe umphathiswa ujongene nezemidlalo ubugcisa nenkcubeko kwiphondo laKwaZulu Natal
Uphefumule ngelithi lusuku olubalulekileyo olu kwisizwe sikaMageba. His Majesty the late King Zwelithini kaBhekuzulu, when he resuscitated this day, to him it was about prayer. It was about remembering the days that his grandfather had stayed here alone at times in the caves. When this vision came to the mind of our late King Zwelithini, what he thought of first was prayer. Our late king was a very religious person. Masibonge, ngokunyathela kwethu kule ndawo engcwele namhlanje sizokhumbuza isizukulwane esiphila ngalesi sikhathi ngokubaluleka kwale ndawo nokuthi umthandazo uyisikhali esinganqoba ngawo izimpi eziningi. Ukanti ukumkani Misuzulu kaZwelithini akaphumelelanga kulo mcimbi ngenxa yezizathu ezithile. Abahlali abajengene nengxaki yokunqongophala kwamatanki amanzi kwingingqi zabo bayabongozwa ukuba baxelele umasipala ngale ngxaki. Isitedi se-Rand Water uMakhinosi Maru uthi oomasipala bavumile ukukhawulelana nale ngxaki kwaye abahlali bayabongozwa ukuba babe nomonde njengoko ubuxhakaxhaka obunkinkisha amanzi bufuna ixesha ukuze amanzi abe khona. Please speak to your municipality, as Rainwater does not offer tankers. But with regard to the promise that we made, we are still pumping water. We have completed work in the 2 systems. However, it does not mean people will get water immediately. The system needs time to recover. We have depleted the system, obviously for some of us through the work that we're doing. Others it's from stockpiling water because people were actually panicking that we will not have water. So the system needs time to recover, a couple of days for the system to recover. But we are doing maintenance for the good of the system. In the long run, the system will be efficient. Abahlali baseCarolina nakwindawo ezingqongileyo eMpumalanga bafumene ululeko lwengqondo lasimahla kwilinge lokubancedisa ukuba bakwazi ukumelana neengxaki abahlangabezana nazo. Inxalenye yephulo elikhokelwa ngoosomashishini abashishina kule ndawo nabakholelwa ukuba iingxaki zoxinzelelo lwengqondo ezifana nokudakumba nobundlobongela obusekelezelwe kwisini zongamele apha. Ukunceda ulutsha olungamakhoboka eziyobisi notywala zezona zinto ebezijongwe kakhulu ngabaququzeleli beliphulo. Bangetulu kwamakhulu amathathu bantu labahambele lo mhlangano sikolo lohlelwe bosomabhizinisi baseCarolina lohlose kululeka abantu ngekwengcondo. Kanti-ke labanye balabo labahambele lo mhlangano sikolo bantu labasha lesebahluleka kuphuma kutidzakamiva. Inkinga lesibukane nayo size sitholakale kule simo lesikiso. Inkinga yokungabi khona kwemisebenzi. Siholela ukuthi sigcine sesibhema ama-drugs njengoba sibhema ama-drugs neloko kusibangela inkinga ngendlela yokuthi sitholakala sesingasahlala emakhaya sihlala la estradini. If you can look at statistics of a number of people that see psychologists, you'll realize that people from the peripheries have never consulted a psychologist in their lifetime. They have never consulted a psychiatrist. I am sure that even yourself, you've never found yourself sitting in front of a psychologist. So we are trying to bring those mental therapies as well as health-related therapy to the people on the ground. Bosolwati bakumikhakha lehlukahlukene bathi bakhathateke kakhulu ngesimo saseNingizimu Afrika. Bathi kunyende kakhulu lokufuna kwendiwe kude kulungiswe simo sekululekwa kwebantu ngekwengcondo. There is a lot of stress that which they are dealing with. There's anxiety as well because of the loss of employments, the failure of relationships and of marriages, and the businesses that are not going well with them. Labo labahambele lo mhlangano sikolo bathi bawuthole kahle umlayeto. I think a lot of us want to keep things to ourselves and not
address it with people or just find someone to talk to. And I think the first thing you can do for yourself is to find someone to confide in, let them know what you're going through and allow yourself to get help. Laba labahlele lo mkhankaso lo bathi batawuchubekela kuletinye tifundza lapho batawusita khona labanye bantfu. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eCarolina eMpumalanga. Imeko yenhlalo engenhlanga yabantwana abahlanu abangasenabazali ichukumise ulutsha lwaseMisty Mount Cebokuhle Libode eMpuma Koloni emva kokuzibonela imeko yabantwana olulutsha luqokelele imali emva koko lamemelele ekuhlaleni ngelicela amalizo khona ukuze kwakhelwe usapho lakwamvinjelwa ikhaya lisemgangathweni. Abane kwabantwana babazi ubuso babazali nanjengoko basweleka besebancinane. uNtsikinoya uzibonele olusizi ze wasenzela lengxelo. Enzonzobileni yalelali yaseMisty Mount ngamalungu alishumi olutsha olwasikwa imfesane ngethuba ludibene lubhiyozela umhla wokuzalwa komnye walo. Indaweni yokuqhubeleka bezonwabisa bagqiba ekubeni baqhagamshelane nelungu lekomiti yewadi ukuze likhangele usapho oluhlelelekileyo ekuhlaleni khona ukuze balonwabise ngokulithengela into esiwa phansi kwempumlo. Kodwa xa efika uLuthando Buswana noxa bakhe kweli khaya babona imeko ekhwanqisayo abathubeleza phantsi kwayo aba bantwana. Sithe xa sifika sabona uba no, it's not about i-food parcels kunye ne-school uniform yonke loo nto. Sabona nesidingo se-structure uba i-structure abahleli kuso uthi ngokulapha ngaphakathi endlini kuyanetha and kumanzi. Saqala ke ngoku sadibana ke ngoku sa-engage nabanye ke ngokobhuti bethu abadala balapha sabathengisela this vision. Nyani ke baye bayithenga. Omnye wabo bawuthengayo lo mbono ngumakhelwane wabona kufanelekile ukuba yena nabanye abahlali bangenenzulu ezipokothweni babinze ngoko banako. Kwasavuya kakhulu uba into ezininzi awukwazi ukusebenza uncedisa kwezinto zangaphandle ngoba lokho awukwazi uwedwa. So yabe lithuba elihle ke ngoku xa besithi bahlangene basi-organize siyilali sincedise. Nyani ke siyancedisana nabo kakhulu ngoba sifuna bangatyhafi baqhubeke intle into abayiqayileyo. Oyena mdala kwaba bantwana isifike engekho uneminyaka 19. Uchula ozemva kwalowo uthi bonwabile kukubona ukuba impilo engcono isemnyango. Siziva sonwabile xa kusekuzokhiwa laa ndlu mase kunetha kuyanetha eronteni mase kukho umoya funeka sinikwe phezu kwendlu siyilungisise ile khoya. Ngoku sonwabile nyama sekuzokhiwa lapha. Umalume naye oselulutsha ubarholela isibonelelo sabantwana khona ukuze balale betyile noxa nje besisisulu semozulu eguquguqukayo. uLuthando negqiza lakhe bathi livuma iqhosha elingenantunja baza kube benikezela ngezitshixo kolusapho lakwamvinjelwa ngomhla we-18 kuJulayi. Aba bantwana batsho baphumle ekubeni bacundane kwibhodlo elibeka impilo yabo emngciphekweni. Kwindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsikinoya eMisty Mount eLibode eMpuma Koloni. Xa sijonga eziphala phambili kwilizwekazi Afrika, umbutho iFarm for Orphans kwilizwe laseDemocratic Republic of Congo uzinikezele kondleni abantwana abangenabazali ngeenzame zokulwa nengxaki ekhulayo yendlala nethwaxa kanobomu nomngqusho kwilizwekazi Afrika. Lo mbutho ufuya izinambuzane ze uziphekela abantwana ngelokubanika ukutya okunesondlo kwaye eliphulo likwakhawulelana nengxaki yokungondleki kwabantwana silumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngelinqaku. Le nkqubo yokondla iinkedama iphumeze ukusetyenziswa kwezinambuzane kwisidlo sabantwana ukuze ithathe indawo yenyama ngeloqinisekisa ngokutya okunesondlo. We realized that there was a serious problem of malnutrition and lack of nutrients among children, especially those under 5. So we thought, here's what we can do to solve this problem once and for all. Why not put in place a sustainable solution that can address both child malnutrition and environmental problems? So we turned to insects. Amakhaya enkedama kwidolophu ekwikomkhulu laseCongo eKinshasa
afumana ukutya rhoqo okunemibungu yomthi wesundu kunye neentshulube ezinkulu eziqhotsiweyo. Uluvo lolombono luphenjelelwe ngamaxabiso aphezulu emfuyo nokwenza kube nzima ukufikeleleka kwenyama. Oku kulwa nengxaki yokunqongophala kokutya nokungondleki kwabantwana. Nangona kunjalo, kukho imfuneko yophando olunzulu nanjengoko kusekho intandabuzo yokuba izinambuzane zingafuywa ngenqanaba eliphezulu kusini na ukunika ingqalelo yokhuseleko lokutya kwihlabathi. Namhlanje sibambe udliwano-ndlebe netyendyana nelithela zenzela igama kwicandelo lezolonwabo nelobugcisa uTiego Ndlovu noyinzalelwane yaseSaulsville kwintshona yasePitoli selichithe iminyaka engaphaya kweshumi enwabisa abantu ngomculo nomdaniso wakhe. Lo kaNdlovu nosezenzele igama kwelezolonwabo uthi inkxaso yosapho lwakhe imncede kakhulu ukufika kwele nqanaba akulo. Well, my biggest support, I can say everyone in my life, depending on, because everyone has a different input in my life. Like from my grandma praying for me every time when I venture out into the world to pursue my dreams, to find myself. From everyone in my family, like financial support, their presence being there, even friends, the words of encouragement. That has been my biggest support in life. UMzantsi Afrika waqala ukubona isakhono selityendyana ngethuba lingenela ukhuphiswano eSouth Africa's Got Talent ngomnyaka ka-2012. 2015, I was in Croatia. I internationally came out number 2 for Dance Star World Masters for the MTV commercial dance section, which was amazing. 2021, I started working with a Kanama hitmaking duo, Stella D and Page, which was amazing because I got to tour a lot of African countries for the first time with them. Kutshanje eminye yemisebenzi ayenzayo equka uqeqesha ulutsha ekuhlaleni nalapho anikezela ulwazi oluphangaleleyo ngomdaniso. My message to the youth, invest in yourself. Because the best thing you can have in your life is invest in yourself. And invest in finding out knowledge about what you're doing. If you're an artist, go more into the art field. Try to understand what it has to offer. Uthi maninzi amagcisa kweli anqwenela ukusebenza nawo ingakumbi kwishishini lezomculo. Musically, I'd like to work with likes of DJs Woo, Sun El Musician, Black Coffee, because I'm a house fan. I like house. And also I like artists who's actually more into choreography because I'm a dancer. So I'd like to work with Tyler. I'd like to work with Wonka Waffles and a couple of other big house names, I think so. uTiego uthi ukuba ligcisa akukho lula kwaye ucebise ulutsha ukuba lusebenze nzima nakweliphi ikhondo umuntu akulo ukuze avune iziqhamo ezihle zokubila kwebunzi lakhe. Kwindaba zethu kumzantsi wethu Channel 163 neneziphathelwa eNewsroom Africa, Dingusitheliswa Bheja, eGauteng. Asiphasa amehlo kwimozulu lesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi esidabeni ndiyakubulisa bukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna kuweli kaloku lam iqonga lemozulu mna igama kuThabile Makhaphela uMamthembu. Bukele ekhaya nantsi imozulu. Sizayiphawula kaloku okokuqala ngokujonga iziganeko zethu zakutshanje. Sibukele kaloku uMzantsi Afrika kutshanje nokunika umaqongo kakhulu apha embindisa bona kwekhabada kwapha kodiyara phaya ekuseni bavuka ngala 9 degrees ikhatshwe ke zizandyondyo zemvula ku20 degrees kabeso ngeminyaka kuyabanda kakhulu futhi phaya koFricksburg ekuseni ngesithandathu bayiqoshe imozulu futhi kuyanetha phaya ku20 degrees amaqondo wakho ke mbukela phansi naphezulu sivule phaya kaloku eMpuma Koloni phako Alvane ekuseni sisibini esiqhaqhazele sabazinyo kakhulu phaya nezomvula zisekhona ku18 degrees kanti kuyabanda erhafu ngesithoba ekuseni. Ukanti bukeli wami imozulu phaya ephonyeni lase-Free State ngomso phaya eBloemfontein kubanda kakhulu phaya ngexesha lasekuseni phaya bevuka ngesasithandathu baluvala usuku qabaqaba njengamafu uphole kamandi ku20 degrees phaya ngokuhlwa. Sithi chus jonge phaya ephondweni lethu laseNtshona Koloni ngomso indawo ezifana phaya eKapa lodumo neziphaluka phaya ekuseni futhi uphole kamandi ngala 14 degrees abikiwe mbukela mafu phaya ekhathwa ngumoya obhudlayo ka19 degrees ebusuku. Kanti baphila kanje phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso indawo ezifana phaya kumazantsi weliphondo phaya eSutherland kuyabanda ngesithathu phaya ekuseni kakhulu beyisonga imini ngelanga pha ngorhatya ku16 degrees.
mbukeli wami ekhaya nansi imeko yemozulu phaya ephondo lase-northwest ngomso njengaphaya ko-Vryburg kuyabanda phaya ngo-7 degrees nokho intle imozulu iyancomeka phaa ngokuhlwa xa besonga imini nga-20 nje akhathwa sisithathu. Nansi kaloku imozulu apho sisazaza khona bethi kuserhawutini kaloku kumazantsi phaya koferi yenerhenge ekuseni bevuswa sisibhozo bayayisonga imini yabo futhi ngo-19 degrees kuyabanda esprings phaya ekuseni ngala 4 degrees kanti sinyuke sijonge phaa kumantla apha eMzantsi Afrika ephondweni laseLimpopo njengaphaya koThohoyandou ngexesha lasekuseni futhi ngo-10 degrees kuyabanda futhi naphaya eMusina futhi ngala 9 degrees efana nqwaphofu naseThabazimbi. Sehle njalo sijonge phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso ko-Standerton kubanda ngeyona ndlela phaya ngo-2 degrees beyisonga imini ngelanga kamnandi noko ngeshumi nje likhathwa sisixhenxe. Kanti ke mbukele sehle njalo siqoshele sibethena sivala imozulu yam kweli lami iqonga phaya KwaZulu Natal njengaphaya eKokstad phaya imeko phaya imandundu kakhulu phaya ngo-2 degrees kuyabanda phaya eThekwini kwakhona futhi ngala 15 ekuseni Pietermaritzburg ku-8 degrees phaya apho ke bethena imozulu kwelami iqonga mnungozi uqhude nomamvelase ndikuthetha kangaka xeshelini yole. Ngawafumana lamanqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @Indaba Zethu 163 kanti uMzantsi Afrika ufuna imitsi 27 uphumelele lomdlalo wendebe ye-T20 kamnandi mawethu.